YouTube video. Tuni a gen nop pen title tawh kituak a bang hiam cih leh the consistent student khat i vanzat maw, supplies khempeuh hong lak nuam ing. Let's go. Sa pen maw, uniform te lak masa ni maw. Uniform le pen, pen a coat. A nihna hi bombi maw, bombi scrub pants, tua khit tak ciang a sunga scrub t-shirt. Ciang a sangkah ni masa ni a bang pia hiam cih leh textbook khempeuh le i binders ko a ding a tuam hong pia. Binder. Textbook hi pen reading ding hi na. Hi ka sim khit ciang a, hi sungah question khempeuh answer kha. Ciang medical terminology book cih na hi pen theih ding a thupi khempeuh hi sungah om maw, nisim a kisim kha. A ka excited mahmah na khat pen bang hiam cih leh kal nihna ciang a hi hong pia, hi sungah bang om hiam cih leh blood pressure cuffs maw, hi pen ko a ding, ko tang ding. Tua le stethoscope, hi pen ko i name hong gelhsak in a, hi tengah hi pen ko i tang khak ding. Tua khit ciang a dang a kisam bang om lai hiam cih leh weekly planner. Hi pen thupi lua maw, na mangngilh pahpah kei ciang a. Ciang a hi pen notebook a neu kikeu, hi pen i ka lai thupi ka sak zaw deuh te maw, hi sungah gelh leng zon baih. Pencil box, highlighter tampi tak tawh maw. Ciang hi pen note card hi na, hi pen quiz neih khawng ciang a senpi mahmah. Post-it card zong lai ciaptehna senpi lua. Tua khit ciang last but not least, bag. Hi pen kisam pen bang hang cih leh ka laibute gik lua ciang a kidom zo lo e. Hi pen kikai theihna Amazon pan 80 a ka leh a man pen. Tua khit tak ciang hand sanitizer zong kisam, nisim a hi i mi tawh kisawh kha maw, tua khit tak ciang a lab te i bang hi leh pen hi ganhingte luktak cih khawng zong khoih kha kei ciang hua lungtam lua, tuate hand sanitizer kisam mahmah. A tawm a tua khit teng khempeuh en te, medical assistant student khat i nisim a vanzat khempeuh maw. Hong ensak man lungdam mahmah, dot nop le theih nop tuamtuam maw le comment ah nong gelhsak in maw. Bye.